Prevencion ta importante. Prevencion ta tuma full un comunidad, di tanto di gobierno, di parlamento, di instancianan departamental, di fundacionnan, pero di full comunidad pa trata y cuida nos muchanan. Prevencion ta cuminsa na cas. Prevencion ta cuminsa na momento cu nos por papia cu nos muchanan y bisa nan kico ta peligernan di abuso, kico ta peligernan di maltrato. Pero tambe siña nan di negligencia. Pasobra hopi biaha bo ta haya casonan ta cuminsa na negligencia door di mayornan, door di esnan cu ta cuida e muchanan y asina ey e negligencia ta bay over na maltrato. Laga nos preveni e casonan aki lamentabel aki. Prevencion ta importante. Papia cu bo yunan, stima nan, papia abiertamente cu nan, duna nan tur e informacion. Tin diferente materialnan cu por tin. Asina gobierno di Aruba bin tambe cu e programa Mi Mes Un Héroe na television di 52 capitulo cu ta siña e muchanan diferente tema cu ta trata di stima nan mes, cuida nan mes, reconoce abuso. Wak e programanan aki cu bo yunan, papia cu nan. Si nan ta di 0 aña te cu 15, 20, 25 aña, papia cu bo yunan, combersa cu nan abiertamente, splica nan di tur e situacionnan peligroso aki cu nan por encontra nan mes den dje. Sea alerta tambe na tur loke ta pasa den nan ambiente rond di nan. Y un punto importante, scucha nan. Hopi biaha muchanan kier pa nan wordo scucha. Scucha nan en berdadmente kico ta pasa den nan bida, kico nan ta encontra cu nan nan mes cune, sea na cas, na scol, na otro instancianan caminda cu nan ta bay. Scucha nan, combersa cu nan. Asina aki prevencion di y prevencion contra di abuso di mucha ta yega tur caminda y asina nos tur ta miho prepara y tur e ekiponan ta in place pa asina brinda e miho servicio cu nos muchanan merece.